esimese klassi sisenemiseks püsti tõusta. Eriskummaline esimese septembri aktus. Kui ametlikult ei ole täna meie majal justkui direktorit üldse, siis ometi on meil siin kohal lausa kaks direktorit. Rõõmu, pisut kurbuse, kuid eelkõige tänutundega annan ma sõna ja kutsun siia meie head direktorid Ulla Orgussaar ja Egle Rumberg. Armsad kohalviibijad linnavalitsusest, Moodruosa vallast, õpetajad, lapsevanemad, lapsed ja Egle Rumberg. Oma peas ma olen mõelnud kõnesid teie kõigi jaoks. Lapsevanemad teile, õpetajad teile, lapsed. Oi, kui palju kõnesid ma olen teile mõelnud. Klassijuhatajale ja Egle sulle. Aga mul ei ole praegu midagi meeles. Meeles ja toon nendes kõnedes oli austus, lugupidamine, heade soovide edastamine, natukene manitsemist ja püüdlemist unistuste poole ja mis põhiline, ikka pea püsti edasi. Ja õppimine. Ärgem unustagem õppimist sellest aastasest ja veel väiksemast lapsest kuni pensionini ja natukene edasigi. Õppida me saame kõik ja õppimegi iga päev. Aga mul on suur rõõm täna sõna ja
ja niinimetatud võim üle anda Eglele. Mul on siiralt, siiralt hea meel, et Egle oli nõus tulema Lindile ja ka Audrusse. Ma loodan, et sul jagub seda aega ja panust ja mõlema kooli jaoks. Selleks, et seda kõike on, ma annan sulle üle. No näas. See, mida ma käest täna hoidsin, mis tänase stiiliga ei sobi, on ja oli see müts. Aga sina saad endale oma mütsi. Tere tulemast Lindi kooli, Egle. Kes tegi ka kala, seal on ka üks maasikas lehekene ja teokarb, et need olete teie kõik minu südame peal. Selle ma võtan koju kaasa, ma ei jäta seda siia. Aga ma tahtsin teile näidata, et te olete kogu aeg minuga. Et aitäh teile nende aastate eest ja selle võimaluse eest teiega koos õppida ja kasvada. See on hinnamatu. Aitäh! Koolipere ja head külalised. 15. veebruaril aasta aega tagasi külastasin ma Lindi lasteaeda algkooli koos oma selleaegsete kolleegidega ning me veetsime siin ühe ääretult sooja ja mõnusa tööpäeva. Selle päeva jooksul tundsin ma, kui palju hoolivust ja armastust siin majas on. Mul oli sellel päeval minu elu esimene merebioloogia tund, mille raames ma mõissin, et Lindi lastel on tunduvalt rohkem teadmisi nii merenduse kui kalanduse vallas kui minu lendab. Selle päeval sain ma teada, mida tegelikult viiklassi tund tähendab ning ma mõissin esmakordselt, millised võlud ühel väikesel koolil olla võivad. Ja näed, elu läkski nii, et täna seisan teie ees ja tervitan teid uue direktorina. Ma tean, et teie Ulla on olnud imearmas hing sillastajad algkoolis ja ma tean ka seda, et mul saab ka väga raske olema, et tema vääriliseks saada. Ma aga luban teile, et ma näen igapäevaselt vaeva, et iga Lindi lastajad algkooli kooli ja lastaja laps tunneks, et oleks ka edaspidi hoitud. Ma luban, et olen valmis tegema igakülgselt koostööd lastevanematega ning üritan erinevates olukordades alati võimalikult hea lahenduse leida. Lisaks luban, et pingutan selle nimel, et iga Lindi lasteaed algkooli töötaja saaks anda endast alati parima ning seejuures tunneks ennast väärtustatuna. Armsad esimese klassi õpilased. Teie olete asunud ühe lägedale rännakule. Teate seda? Täna te saate oma esimese aapitsa ja seejärel oletegi valmis oma teekonnal asuma. Ma soovin, et teil oleks meeldeja, mõnusalt pingutust nõudel ning üks teisest koolimist täiskooli aasta. Nagu te näete, teid on ees ootamas ägedad vanemad kooliõpilased ning ma loodan, et ühiselt meil kõigil koos saab olema põnevus täiskoolidee. Kui ma aga lähen tagasi sinna 15. veebruari juurde, siis kõige liigutavamaks hetkeks sellel päeval jäi mulle hetk, kui teie Gregor, ma kohe otsin ja kodus soe. Gregor andis sellel päeval mulle kaasa punase paperist välja lõigatud südame. Ja ma mäletan, et ma mõtlesin siis, et
Need Lindi lapsed on küll hoitud, kui nad suudavad esimesel päeval võõrale inimesele enda poolt ka hoolivust kaasa jagada. Ma olen pärast seda Gregor korduvalt sellele mõelnud. Ja võibolla Gregor ongi nii, sina andsid Lindi koolis südame kaasa ja näed, ma pidin oma südame teile tagasi tooma. Teiseks ilusaks hetkeks oli olukord, kui Ulla mul koolimajas esimest tutvustustiiru tegi. Ma olin umbes poole maja peal ja Ulla läks võtma hoida katki. Sa olid selle toonud kust? Nepaalist. Nepaalist. Ja Ulla ütles, Nepaali võtma hoida. Ja ma ütlesin, Ulla, see on märgiline. Ja lähtuvalt eelnevast ma teadsin, mida ma Ullale kingin, kui ma temalt ameti üle võtan. Läksin Ullale meisterdada. Võtme hoidja, mis on südamekujuline. Siin ühel pool on kirjas Lindi ja teisel pool on Ulla. Sest Ulla teab, et tema süda, hoolimata sellest, et ta südamekuju kaasa võtab, tema süda ei kao siit majast mitte kunagi. Siin maja ja siin inimesed ja ka mina armastavad Ulla ikka edasi. Ja hoolimata sellest, et mina nüüd su rolli üle võtan, siis Ulla jääb Lindi jaoks alati armastatuks. Nii et aitäh teile! Meil saab kindlasti olema keeruline aasta, aga ma luban, ma annan endast parima. Ja soovin, et meil tuleks koos ilus ja vähemalt sama palju armastust täis kooli teiega edaspidi. Aitäh! Meie kooli laululapsed esitavad Anu Röömeli laulu Esimene koolipäev. Nad ütlesid, täna ongi käes sinu päris esimene koolipäev. See on õige hetk tervitada meie esimest klassi. Sõna saab õpetaja Kaire Kivit. Kallis abilinnapea, osavalla juht, esimene klass. Õpilased, kolleegid, lapsevanemad, nii nagu
Direktor Ulla ütles, et istus ja kirjutas kõnesid, nii on ka minuga. Tühjad käed. Ja meelde tuleb ikka jälle see vana, hea luuletus, kõik, kõik on uus, septembrikuus. Ja nii ka praegu. Suvel oma klassi jälle ümber tõstes, toole ümber tõstes, tuli ju suured toolid väikeste vastu vahetada. Saite õige muidugi. Et hästi palju mõtteid ja mida ma soovin kõigile selleks aastaks. Esimene klass. Haigutus tuleb peale, pole hullu, oligi esimene varajane ärkamine. Ma loodan, et tuleb tõeliselt vahva aasta meil. Ülejäänud õpilased, te jätkate sama ägedalt nagu seni ja te olete heaks eeskujuks ja kaaslaseks meie uutele õpilastele. Nagu öeldi, tuleb muutuste aasta, kallid töökaaslased, me saame hakkama. Ja kallid lapsevanemad, teeme ikka koostööd. Aga me ei saa hakata õppima ilma väga targa raamatuta, mis seal on. Aabits. Mis sa arvad, miks selle nimi on aabits? Tähestiku järjekorras. Aga vahva, ülejäänud lapsed, mis te arvate, et miks selle raamatu nimi on aabits, kus see tulnud on? Me kõik teame, et esimesel koolipäeval me saame aabits, me hakkame seda õppima. Miks ta selline nimi on? Kas keegi teab? Vanemad on ka koolis käinud. Miks me saame aabits? Võtate Kadri tõstake. ABC raamat. Millest tähtade valvab tähesti? A, B, C. Kunagi oli ABC raamat, selles on saanud aabits. Ja sellega meie esimene õppetund lõppes. Aga et me saaks edasi minda, siis ma palun siia appi. Väga tähtsad tegelased. Ma ei tea, jagate veel, et kumma pole pöörduda, et meie esimese klassi lapsed ikkagi saaksid kooli tulles oma ränitsesse oma aabitse kaasa võtta. Ja muidugi, mis on väga tähtis dokument, mis te arvate? Üle kooli lapsed? Mis ütleb, et sa oled õpilane? Õpilaspilet, kas teil on oma õpilaspiletiga? No näed, ka see viga tuleb üle ära parandada. Nii et me hakkame siia kutsuma esimese klassi õpilasi, oma esimese aabitsa järgi ja õpilaste pileti. Ja kas te märkasid esimene klassi, mis sul veel kuidu on? Vaata sinna ja katsu öelda peal. Mis te kuud on? Kooli müts, muidugi. Lindikooli õpilane saab. Nii. Mina ütlen nime, Egle Kanev Mitsi, Pärjana Paabitsa ja Lilled ka. Ja šokolad ka, ikka. Anni Grete Halmägi. Laasa.
.